Universal Family Oasana ngasiju amu hana miyobe kunaida thengnariba mafam marang khangdaba ana yek amadi miyobe amagi marta akhoi hingbagi punsi khongchat khenaba hingbagi punsi gi mahau khenaba adumba punsi khongchat amda laisi karaida khenaino karida khenaino habdo miyobe kunaina ai ware ai nare ai ye ai matam chadna sidore habna chingba mayam adu torokanda magi chanariba punsi du chumoboi ningba mapuna tangpa mapuna nongdamba adumba punsi khongchat amada chatlaboi ningnabado adu kaimnate miyobe kunai leinariba yum aigi yum nangi yum magi yum khudimakta magi spirit amamam loina yawi adu full spirit leiba mapung phana akhoi yumje grow leiba di chawkhat thrang leiba anai yaudaba aduma nungai afaba momon no kanda amaga semai tanana nungsi chana leiminaba aduma yum kai aduga yum madu ngana sana yadaba adegi mugnaba yanaba leina makhan kayagi anabana thumalaba adumba yum oiba tardi adugi yum madu adu ana yena khwang koiraga punsi khongchato adum yumduna hek leiringi yumduna semdok sadokna yumduna aigoi param chumthroba aduga ana ye yaudaba tinchu laisudaba amadi ngana sanaba yaba tangdu laitaba momon lopa punsi mahing amagi yum waraba matamda yumungdo tangdu laitana hingani haibase aja ahan moina thamjage aduna lisang sina chatharliba Universal Family Organization pujariba adumba yum saron adagi toilet bathroom krai thamni ising tengi krai thamni laisang krai thamni laisangda param kamaina chumna tawgani yum kamaina sani yumgi yumpham krai da lei adu yumdugi akoina sanariba laingdau lanariba lataba jati mayam su lei lalasu latrasu akoigi yumgi yumgi yumpham haitare hingol haitare aduda sariba yumhamduda akoina yum anoba ma sage adu yum sariba yumduda akoigi laingdau lanariba southwest hairiba kachin adu karaida pigani mafam karaida pigani mafam charibra chadabra chadragana karamba punsi mahingda yumadu ana yena amadi khwang koidna amadi iraknadna amadi makhan kayagi akhoi polum puba nupi da nupara thangyanba dasa thangyanba aduga nupara nupi da dasa thanglakanda imung manung aduda tangdu leitadna hingba punsi khongchat karamba mongda akhoi yumadu adongi yumadu aigi yumadu naki yumadu karamba mongda leiri amadi nangi imungda leiriba members haidi icha isu aigi nupi aigi lunabi aigi sagi amade aigi ipagi aigi ipugi amadi icha suron mayamdugi punsi khongchata karamba punsi khongchat chalige habdo aikoigi nangi aigi yumduda bidhata tamnana leirabani aduna taimpa mapuna piriba adumba punsi khongchat asida aikoigi mipung khudimokse nangna bikhani chau nangna hati chau nangna akoigi nungai afana hingu nangna sura nomaga migi makada thabak toroga hingu haibna chingbudo amata nate ana aigi yumdo aigi yumjigi figure haidi magi puchi mahing magi leiriba spirit haidi magi thawai gi leiriba condition magi volume ji karai bok chau khotorang lei magi volume ji karai boba lekha taraga lei karamba aigi icha isu karamba mongda leli habdo aigi yumdugi matungina lenbani